Pastor wui mingli Chakrin Chanpao Devotion hiwui ringkaphā salam midalei. Chakrin Chanpao hiwui matailāk eina sāda khalei hi ithum through media wui eina Varewui tui hi nganākhui khavai kala nana garili zatlala, ot mangāli zatsai jilala, kapiwui eina thuilaga, kala pinanai atamlila thāda just 5 minute hunnakhamang nganākhui khavai kaji hi, hili pheisin sālaga ithumna aja Chakrin Chanpao kaji devotion hi atam atamli khuikāmida khaleina, text ngatei ngateida mi ngateiteidala thāda sharuk khuimida khaleina. Chieina ajawui devotion hi aja ngazin hiwui matailāk eina matuingai Bible tuipamnava First John chapter 1 verse 9. Ina akhashi pāshoka, kahor lungli leiya jilaga nachinali yangkakharinga, yangkharingakha chikathā mi chi tangkhamang eina leifuiya kajina. Kahor kaji hi khipākhala jilaga kahor hi Varivarana First John chapter 1 verse 5 li kahāng thāda Vare hiya kahorna, awuili tangkhamang maleimana. Khiwuivang khala jilaga tangkhamang eina kahorwui khangasik maleimana. Ngashun eina ngayāwui khangasik maleimana kajina. Chieina kachikathāna Avāvali, Varivarali ngarumsak leiya jilaga tangkhamangli leiakha, a tuimang eina maningla otsak eina kakapikana dala hili hāngda lei. Chieina ithum Vareshinao kachungkhana, i hi Vareshina jilala, aming Vareshi ngasālaga lip service da tuimang eina matuida khaleiya, ithumna dichotomy da leida khalei hi khikhala jilaga, tuiliva khamathā tui matuilaga otsakva opposite sāthuikahai, otsak eina ngateikahai, chili kahāngna. Chieina ithumbing Vareshina laga kaphā tuimang matuilaga otsakna khangatei thāda maringhaila, ithum kahornao avuvu ngasā khavai kaji hi ila hāngngaiya kala, ithumna kahor lungli khaleiya mipā china kahorli phāya kajina yang, kha tangkhamangli khaleiya mi china kahorli marānganingrengmana, marārengmana kaji thāda khiwuivang khala jilaga awui otsak chi mibingna theihaipaishina da kahor lungli ana marārengmana. Kha kahor lungli kazata mipā chiva Varivarali nganaida kazata mi, kala awui nao chili kahora mi, kahora nao kajina. Chieina ithumna verse 10 chili kahāng thāda, achinali leikashiya mi chi kahor lungli lei, kala awui eina mi kateibingli phei ngaphok khavaila maleimana da hānglei da hi. Chieina hili leikashi demand sāya kajina. Chieina nana kachangkhat nali homkhami Varivara chili nana leishiya jiakha, na awui kahāng nganāphungra. Nana Varivarali leishiya kaji athishurda awui kahāng nganāphungra, ali obey sāphungra. Chi honkam eina nawui nachinali na leishiphungra, nawui khongnainaoli, nawui ramnaobing hilila na leishiphungra kaji hiva Jesu Khristana hāngkahai kala hila ningkhami akhalāka kaji hi ithum hila mayonphungki kajina. Kala hili Johnna kahāngpanava achina da sākachinli khikhala jilaga achina kaji hiva, ithum sakrumabing, ithum shitkasang khangaruma sakruma ithumli kahāngna kajina. Achina kaji tui hi khiwuivangna shichinhaokhala jilaga, ithum Vareshinao ithumbing leishi manolāng leisāsi kaja, hila mashinsālapai kajina. Kha ithum mili hikathā leihaokida achina hi sākachinna dala hāngda lei. Kala kachikathāna i kahor lungli zatta jilaga nana tangkhamang lungli leida leiakha, kala achinali nana leikashi shimānhaida phei ngaphok khavai sāleiakha, nava na khalattanava na hi kaphā mina, mapung kaphā Vareshina da nanava phaningda lei, kha Varivarana naliva na khipākhala matheimana jira. Kala nava tangkhamang leifui, nali kachikathā narishimli phatopli nganarkahai thāda na chili nali nganarhaida lei. Kha na chi matheimana, nali khalaphaira tangkhamang china kaji hi hili hāngda lei. Chieina kahor lungli kazata Varivarawui nao chiva, ava chikathā ot chi masāmana. A hiva Varivarawui ming tekmatei khavai kala leikashiwui lungli zatta kajina. Chieina hili Verse 11 li kahāng thāda, achinali yangkakharinga, a chiya tangkhamang lei, ana chiwui alungli leihaoda, kali vāni khala dala matheimana, khikhalajila tangkhamang china ali mik ngapeong sāhaowa. Hili hāngda khalei pānava, ava mik ngapeohaowa kajina, khikhalajilakha ava totally blind sāhaowa. Matheithuwa. Ava aimless, awui aim la maleimana, awui kharin la maleimana, awui kachihān la maleimana. A hi tangkhamang leihaokida, kala ana sāda khalei hi, ina sāda khalei hi yonhaolāk jila matheimana. Iva khamashunga Vareshina zatda lei kho, Vareshinao kachungkhana kha na Varivarana nali khayang atam chitharan na khipākhala matheithuwa. Kala nava tangkhamang ot sāhaokida, nana sāda khalei hi ina hi sāya, i yonhaowa kaji chila na maphaningkhuirarthura. Chieina Vareshinao kachungkhana aja ithumwui Vareshi rin, ithumwui yarui rin hili seishuida khalei hilila, ithum Varivarali angayung mashuikhuila, tangkhamang lungli zatlaga, trouble maker akha ngasālaga, na i khaleiwui vangna chingri kahai makhuirā kapaiya, na i khalei chiwui vangna kui kasā khuirāda khalei katonga hi, hi tangkhamangli kazatwui amachut akhana da hāngngai. Chieina leikashiyabing, ithum Varivarali latungsa. Ithum Varivarali leishi kathā, chumi kathā, pheomi kathā, khāngkhuimi kathā Varivarana. Chieina ali ithum hamsanglaga, ali latunglaga, ithum leikashiwui lungli, kala Vareshinao akha khangasāwui machuishoklāk eina kaho lungli kahaolaga kazata mi ava ngasāsa kaji hi imaramnao saikorali aja devotion hiwui kala Bible tuipam hina katomsang khangaina. Saikorana atam kachida katom khami chiwui vang ningshinai. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Amen.